Hoy vamos a hablar de la moladora de mano y banco. Para usar una moladora, lo primero que te tenés que poner son guardapolvos, para proteger la chispa que larga la moladora. También tenés que usar guantes y antiparras. Los guantes para protegerte las manos y los lentes para protegerte los ojos. Después también, antes de usarla y de ponerte toda la seguridad, sería de no usar anillos ni cadenas ni el pelo suelto. Ahora vamos a hablar de los componentes de la moladora. Primero tenemos el cable de alimentación que va al motor eléctrico. Lo que cubre el motor eléctrico es una carcasa de plástico que contiene el mango principal. También contiene el botón de encendido y apagado. Luego tenemos el mango auxiliar, el orificio del mango auxiliar y el botón de bloqueo del disco. También tenemos la carcasa protectora. Luego tenemos el disco y el portadisco. Aparte tenemos la llave para sacar el disco. También vamos a mostrar para qué sirve cada tipo de disco que tenemos en la escuela. Tenemos disco de corte, disco de desbaste, disco flap y disco diamantado. Ahora les voy a explicar qué función tiene cada uno. El disco de corte sirve para cortar todo tipo de metal. Es finito para poder atravesarlos. El disco de desbaste sirve para desbastar los metales o para desbastar los cortes del disco de corte. También tenemos disco flap, que sirve para gastar soldaduras o quitar óxido, que también lo podemos hacer con el disco de desbaste. Y después tenemos el disco de diamantado, que sirve para cortar ladrillos, cementos y demás. Ahora le vamos a mostrar cómo ponemos el disco. Lo primero y principal, la base. Después depende el espesor del disco. Si es grueso, la tuerca tiene un lado sobresaliente. Si es grueso, el lado sobresaliente va para adentro. El lado sobresaliente va para adentro. Apretamos. Ahora con el botón para que se trabe, apretamos muy poquitito para que después no nos cueste. Y más, como el disco gira para el lado de la tuerca, si no después cuando si lo apretas mucho, te cuesta sacarlo. Ahora vamos a hablar de las posiciones para usar la moladora. Lo primero es el disco. Tenemos que ver la dirección para hacer un corte derecho y efectivo. También tenemos lo del protector, ponerlo bien para que no nos tire la chispa a la cara. Otra cosa que tenemos que ver y tener en cuenta es lo de tenerla. Tener con las dos manos fuerte y también estar de costado para que no nos agarre ni la ropa ni la pierna.